kawm tau mos xya lawm yuav mus kawm dab tsi thiaj li yuav zoo? Lus teb nyob rau hauv qab hauv no. Ok, lo lus no yog ib lo lus nug uas nws tseem ceeb tshaj plaws heev li nyob rau ntawm txhua txhua leej uas qhib lo lus no coj los nug. Tiam sis nws yog ib lo lus uas nyuaj kawg yuav coj los teb rau koj tus uas nug. Vim li cas thiaj li hais tias yog ib lo lus tseem ceeb uas coj los nug tiam sis ho yog ib lo lus nyuaj coj los teb? Vim rau qhov hais tias thaum koj coj los nug no, tom qab peb kawm tau mos xya lawm peb mus kawm vij xa xij, tom qab peb kawm tau vij xa xij ntawd peb yuav coj yam peb mus kawm no coj los tsim kho peb lub neej, coj los hloov peb lub neej, coj los phav thab nas kom tag peb tiam neej no mus na. Ces thiaj li muab hais tau tias nws yog ib nqe lus nug no tiam sis nws tseem ceeb tag peb ib sim neej no. Ho yog vim li cas thiaj tias yog ib lo lus nyuaj yuav teb koj? Vim rau qhov tias nyob nram qab nram no. Ok, mas yog li ntawd qhov lus teb tias kawm tau mos xya lawm yuav mus kawm dab tsi, hnub no kuv los teb koj mas tsis yog kuv los qhia ib xaim zoo zoo no rau koj coj mus kawm es los koj tau hauj lwm, ib xaim no koj coj mus kawm no, nws tsis yog li ntawd. Kuv los teb hnub no mas kuv qhia tias rov qab coj los nug koj hais tias seb koj yog ib tug neeg li cas no na. Mas nws muaj peb qhov uas tseem ceeb, peb qhov loj nyob rau hauv xwb. Qhov thib ib, koj puas yog ib tug neeg uas nyiam ua hauj lwm rau hauv lawm? Qhov thib ob, koj puas yog ib tug neeg uas nyiam ua hauj lwm rau hauv npaus lis xas lossis nyob rau hauv cov hoob nkas? Qhov thib peb, koj puas yog ib tug neeg uas nyiam los tsim tawm ntawm koj tus kheej es tsis yog mus ua hauj lwm nyob rau qab tswj hwm ntawd lawm, tsis yog nyob taib am naj ntawd lawm, es koj los tsim ntawm koj tus kheej es ib yam li hais tsis muaj txoj cai los khoom koj na, tsis muaj lab npiaj los khoom koj, es lab npiaj yog nyob ntawm koj, koj nyiam li cas koj ua li ntawd. Tiam sis koj yuav tsum ua kom tau ib yam li qhov koj ua dua ib leeg na, koj yuav tsum ua kom tshwm sim tawm los no. Es seb koj yog tus neeg es li cas xwb. Muaj peb qhov no rov qab coj los nug koj xwb. Yog muab piv tias koj lab nis tias koj yog ib tug neeg uas twb tsis nyiam txog kev ua xib fwb qhia no yom, koj twb tsis nyiam txog a cas li, koj twb tsis nyiam mus ua xib fwb li, tiam sis koj mus kawm xib fwb, thaum koj kawm tag los koj los ua mas koj yuav mus nkag hauj lwm rau npaus lis xas na, nkag hauj lwm rau hauv lawm na, es koj twb tsis nyiam ua hauj lwm rau hauv lawm li na, es koj mus kawm xaim ntawd koj yuav puas los ua tau rau hauv no na? Yog li ntawd koj sim los ua xib fwb qhia nyob rau nram no es koj ho puas tau? Yog koj ua tau kuj yog kuj tau. Muab piv txwv ib qho ntxiv thiab, muab piv txwv tias koj yog ib tug neeg uas nyiam kho tsheb, tom qab koj muaj txoj kev npau suav tias tom qab kuv kawm tag los kuv los qhib lub hab kom loj kho tsheb, tiam sis koj mus kawm kod mais. Vim li cas kawm kho tsheb no thaum kawm no mas txaj txaj muag ne, kawm kho tsheb ces kawm tsis mus kho kiag tom tej hab ces yus txawj ces yus los ua yus xwb los pob es tseem mus kawm dab tsi no na yom. Ces kuv mus kawm, kawm kod mais xwb, kuv mus kawm kod mais thiaj xaim haib ua kod mais no mas cai li choj no mas haib kawg. Mus kawm, tom qab kawm tag kod mais los xim mus kho tsheb los twg los tsis muaj li thiab. Ces nws zoo li no. Yog li ntawd qhov uas peb xaiv mus kawm ntawd nws tsis yog los ntawm qhov hais tias koj xaiv xaiv haib haib no, tsis yog tias kom koj mus xaiv xaiv tias computer technology dab tsi haib haib, doctor kawm xaiv dab tsi ntawd. Koj nyiam tias lub neej tom ntej no mas kuv nyiam los tu tsiaj tu txhu kom coob coob es muag tawm es tau nyiaj ntau ntau xwb ces kuv yeej zoo siab lawm, tiam sis koj ho mus xaiv kawm tias kawm yug tsiaj no ces nyob pem tsev yug twb yug txaus lawm ces yug dhuav lauj ces tsis xum yug es kuv mus kawm doctor xwb thiaj haib. Tom qab koj kawm tag doctor los koj twb tsis nyiam txog ne, qhov koj nyiam twb yog qhov yug yug tsiaj no xwb ne, yog koj ho mus kawm dab tsi doctor no. Ces qhov no ces peb thiaj li pom feem ntau ntau niaj hnub tam sim no peb cov tub ntxhais kawm tas los ib txhia rov qab los ua liaj ua teb, ib txhia mus ua dag ua zog, ib txhia mus kuj mus tau laj tau kam lawm thiab no mas nws muaj ntau ntau yam no yom, qee leej qee tus kuj mus tau txoj kev npau suav, qee leej qee tus kuj mus tsis txog yam yus ntshaw. Yog li ntawd mas hnub no koj yog ib tug uas nyuaj siab kawg nkaus txog ntawm qhov hais tias kawm tau mas xya lawm yuav mus kawm dab tsi, ces los mloog cov lus no kom zoo zoo, es koj rov qab nug koj tus kheej hais tias koj lub neej pem suab koj nyiam ua dab tsi tiag. Koj nyiam yam twg mas koj yuav tsum mus kawm yam ntawd xwb. Koj tsis txhob mus kawm yam uas koj twb tsis nyiam. Koj yuav tsum tsis txhob txaj muag rau yam uas koj yuav mus kawm ntawd. Muab piv txwv hais tias kuv nyiam kho tsheb xwb, es kuv ho mus, kuv kho tsheb no mus kawm mas poob ntsej muag dhau os, kuv tsis xum kawm li os, yog kho tsheb no kuv xum mus kho ntawm tej hab es kuv txawj kuv mam los ua xwb. Tiam sis hauv koj lub siab na koj nyiam txog tias ua kev kho tsheb no mas tau nyiaj zoo mas lub neej pem suab kuv yuav kho tsheb xwb, tiam sis koj mus kawm koj tias poob ntsej muag rau kawm kho tsheb no los roj cas lawv hais tias kho tsheb xwb tseem mus kawm dab tsi thiab, ces kuv pauv mus kawm kod mais mus kawm lawyer na no na. mus kawm kod mais no, tom qab koj kawm tag kod mais ntawd los ne koj puas txawj kho tsheb tuaj? Nug koj li no dua, ces koj yuav tsum txaus siab rau xais uas koj nyiam nyob rau koj lub siab tiag tiag, nyiam koj lub siab tuaj tiag tiag, koj yuav mus kawm tiag tiag ntawd. Koj yuav tsum txaus siab rau yam uas koj yuav mus ua ntawd. Es txawm kawm xais twg los nyob ntawm yog xais uas koj yuav coj los tsim hloov tau koj lub neej xwb, tsis txhob txaj muag rau xais yuav mus kawm ntawd li thiab. Thiab muaj piv txwv ib qho ntxiv hais tias kuv yog ib tug neeg uas ntxub ntxub Suav na, es kuv twb tsis nyiam mus ua hauj lwm nrog Suav li na, tiam sis kawm tag mos xya kuv ho yuav mus kawm phas xas Suav. Hais tias tam sim no mas neeg mas sib raws nroos mus rau phas xas Suav xwb, mas yog ib xais uas nrov kawg nkaus nyob rau peb teb chaws Nplog no mas kuv kawm tag nrho mos xya mas kuv yuav mus kawm phas xas Suav ib yam lawv lauj. Koj puas tau xav txog tias koj puas yog ib tug neeg uas nyiam ua hauj lwm nrog Suav mas? Koj yuav tsum tau tua qhov no thiab. Yog koj ntxub, koj tsis nyiam ua hauj lwm nrog Suav tshaj plaws na, tawm khij kiag maim khun liab rau qhov koj yuav mus kawm phas xas Suav ntawd. Tom qab koj mus kawm tag phas xas Suav los koj yeej tsis mus ua tau hauj lwm nrog Suav na, seb puas yog koj los qhia rau cov nyob tom vaj tom tsev. Tiam sis tsam no sis hoo hias ntau kawg lawm lauj. Ok. Yog li ntawd qhov peb yuav mus xaiv mus kawm ntawd ces xwb yam li kuv hais, seb koj yog tus neeg uas nyiam ua hauj lwm li cas. Yog koj nyiam ua hauj lwm rau hauv lav, koj kuj mus kawm, koj kuj mus xaiv. Kuv mas kuv tsis yog ib tug neeg uas kawm tas mos xya thiab kawm tas hauv mos xo los na. Kuv mas yog ib tug neeg uas kawm tsis tau tag mos xya na, kuv tag mos plaub xwb ces kuv mus cia li mus kawm rau tom college vib thab nyas lais xwb. Ces kuv kawm nyob rau center li ntawd xwb, ces kuv tsis laib mus kawm nyob rau hauv, kuv tsis tag mos xya thiab kuv tsis laib mus kawm nyob rau mos xo, ces tej zaum mas nej qee leej qee tus tseem paub ntau tshaj kuv. Tiam sis mas qhov kuv coj los tham no kuv tham raws li qhov kuv pom no. Yog li ntawd kuv mas ib yam li kuv tej zaum kuv tsis tau mus xaiv, yog kom leej kuv yeej xav rau kuv lub siab tias yog thaum ntawd kuv yog kuv tag mos xya kuv mus xaiv ib xais dab tsi mas kuv yeej mus xaiv xais uas kuv nyiam ntawd no na yom. Ces kuv muab ntsia, muab ntsia los lawm, ces yus muab xam kej yom, yus muab saib los lawm mas ib zaug qhov kuv hais feem coob mas peb tej txhia mas thaum peb mus kawm hais tias, yog muab piv txwv tias peb feem coob mas hais tias, lawv hais tias, mus kawm kab xej xwb os, kab xej no mas zoo. Koj tias, hu, kab xej ua liaj ua teb xwb, nyob pem tsev no yus ua liaj ua teb heev npaum no lawm na, es rov qab mus kawm kab xej kawm tas rov qab los ua liaj ua teb xwb, kuv tsis xum mus kawm li os, kuv xum mus kawm computer, mus kawm IT, tom qab tag los kuv mus ua hauj lwm txog IT. Koj puas nyiam IT tiag tiag na? Koj puas nyiam ua hauj lwm nyob rau hauv npaum li xav pom los nyob rau hauv tej, nyob rau hauv tej hoo cam hoo ngan, es ua hauj lwm muaj huam nab khoom yus los koj puas nyiam tiag tiag mas li no? Yog kab xej no koj kawm tas ne koj los ua kab xej ces tsis muaj neeg yog koj huam nab, koj yog huam nab lawm na ho nyiaj, yog hais sij hawm koj nyiam siv mus ua dab tsi nyob los ntawm koj, nyob ntawm koj. Ces nyob ntawm koj seb koj yog tus neeg uas nyiam rau dab tsi tiag tiag. Cov lus tshwj xeeb ces seb koj yog tus neeg uas nyiam ua hauj lwm li cas, muaj peb nqe yog pas tas kuv hais dhau los ntawd. Thiab qhov thaum koj mus kawm ntawd na, koj txhob xaiv xais uas haib haib ntawd na. Qhov tseem ceeb mas koj txhob mus xaiv xais tias xais no haib haib kuv mus kawm xais no, tsam no mas neeg sib huas mus kawm xais no mas kuv nrog lawv sib huas mus kawm xais no thiab. Txhob huas mas, nug koj lub siab tias koj puas nyiam xais lawv huas huas ntawd tiag tiag tso mas. Nug koj lub siab tias tam sim no mas muaj feem coob nyob rau peb teb chaws Nplog tam sim no neeg sib tw mus rau phas xas Suav no yom. Neeg sib tw mus kawm phas xas Suav, tab sis nug koj tus kheej tias koj puas nyiam phas xas Suav tiag tiag mas, tom qab koj kawm tag phas xas Suav los koj yuav coj cov phas xas Suav ntawd mus siv ua dab tsi? Mas koj ua ntej koj yuav mus nrog lawv sib huas sib txeeb mus kawm phas xas Suav koj yuav tsum tau nug qhov no. Yog li ntawd, qhov uas peb yuav mus kawm dab tsi ib xais, tom qab kawm tag mos xya yuav mus kawm dab tsi ntawd ces yuav tsum yog peb nug peb tus kheej hais tias koj lub siab tiag tiag koj nyiam dab tsi, thav xab ntawm koj, koj ib yam qhov qhua xam maj yam koj keej keej nyob rau koj ib txwm keej los na, es ua koj nyiam tias ua yam no ntxiv li koj coj mus ua ua tom ntej nws yuav kawg phum los rau koj na. Ib yam li hais tias muaj piv txwv tias kuv txawj ob peb yam na yom, muaj piv txwv tias kuv kuj txawj qhia ntawv thiab, kuv kuj ho txawj tsav tsheb thiab, kuv kuj ho txawj kho tsheb thiab, kuv kuj ho txawj txiav plaub hau thiab. Es yog hais tias tab sis plaub yam no na es txoj kev qhia ntawv nws yuav coj koj mus lub neej huam vam mus los yog hais tias qhov txiav plaub hau yuav khwv nyiaj tau los rau koj, koj yuav huam vam mus los yog hais tias qhov kev kho tsheb ntawd nws yuav coj koj mus lub neej vam meej mus lossis yog hais tias qhov kev tsav tsheb ntawd yuav coj koj vam meej mus. Ces tag nrho cov no yog qhov twg koj nyiam tshaj plaws thiab koj xaiv tias cov no kuv nyiam ua yam no, lwm hnub kuv thiaj tsis dhuav txoj hauj lwm no na. Mas qhov tseem ceeb uas koj xaiv mas yog txoj hauj lwm koj yuav mus ua tom ntej xwb. Tab txawm txoj hauj lwm koj los ua ib leeg thiab txoj hauj lwm koj mus ua rau npaum li xav los rau hauv lam, ua rau es koj xu xwb los qhov twg los yog kav liam, tsuas yog txoj hauj lwm koj xub xwm tias ntxim li txoj hauj lwm no lwm hnub kuv mus ua es plaub tsib caug xyoo tom ntej no kuv tsis dhuav lawm, kuv yeej nyiam txoj hauj lwm no no mas koj mus kawm xaiv kom kiaj qhoob mus rau txoj hauj lwm ntawd no. Mas nws txawm tsis yog xaiv ua neeg sib sib txeeb mus los tsuas yog txoj hauj lwm xaiv koj nyiam mas tom qab koj kawm tag los mas koj thiaj mus nrhiav tau hauj lwm ua. Ho koj mus nrhiav tsis tau hauj lwm ua los yog xaiv uas koj txawj koj los ua tau koj ib leeg los koj mus tsis tau hauj lwm ua koj rov qab los ua koj ib leeg los koj yeej ua tau li no na. Ces nws yog, nws thiaj yog qhov yog, thiaj yog qhov lus tseem ceeb qhov peb yuav xaiv na. Feem coob mas nyob rau peb lub siab tam sim no peb cov tub ntxhais mas peb xav tias, ua xaiv no yog neeg sib huam mus xwb ces peb nrog luag sib huam mus xwb mas xaiv no mas yog ib xaiv haib. Thaum kuv mus nyob kiag hauv mos xos mas lawv nug tias koj kawm xaiv twg es kuv kawm xaiv no no mas, ua xaiv no yog ib xaiv zoo kawg no, neeg sib txeeb kawm mas yog ib xaiv zoo kawg, zoo kawg los mas tab sis zoo rau neeg sib txeeb mus tiam sis puas zoo rau koj lub neej tom ntej, koj puas nyiam txoj hauj lwm ntawd tiag tiag? Koj yuav tsum nug koj tus kheej li no. Yog koj tsis nyiam txoj hauj lwm ntawd tiag tiag, yog tsis tas mus nrog lawv sib hua, lawv sib hua koj pw ntsia xwb mas mus hua yam nyiam tiag tiag. Ces qhov lus teb qhia koj li no xwb. Qhov tseem ceeb tiag tiag koj nug koj lub siab hais tias koj nyiam ua dab tsi tiag tiag. Koj nyiam kawm dab tsi, yam uas koj kawm ntawd ne, koj tom qab koj los tau hauj lwm lawm, koj coj yam uas koj kawm ntawd coj mus ua hauj lwm mus rau plaub tsib caug xyoo rau 70 xyoo tom ntej no koj puas dhuav, koj puas nkees? Ok. Ces yam uas peb yuav mus kawm hnub no yog yam uas hais tias tsis yog yam uas, tsis yog xaiv uas peb, tsis yog xaiv haib haib neeg sib txeeb mus na, yam uas peb yuav mus kawm tom qab kawm tag mos xya ntawd yog yam hais tias koj nyiam, koj ib txwm nyiam nyob koj lub siab los tias koj yeej kav tau tias yam no mas yog kuv ua mus mas kuv yeej yuav tsum muaj kawj phum los rau kuv, yeej yuav tsum huam vam xwb no mas koj mam li mus kawm. Txhob hais tias lawv sib txeeb sib hua hnyev rau yam no ces koj nrog lawv sib hua hnyev rau yam no thiab. Nws tsis kawj phum rau koj, koj yuav tsum tau xwv xam koj tus kheej hais tias ua li kuv puas nyiam yam lawv sib txeeb ntawd tiag tiag thiab no na. Yog koj yeej nyiam yam ntawd tiag tiag lauj, yam ntawd ntxiv koj tau los koj yeej coj mus ua tau tshwm sim tiag tiag lauj, koj kuj mus nrog lawv sib hua thiab. Yog koj tias ntxim koj tsis 100% no yam, yam no mas kuv tsis tshua nyiam. Es yog tias mas ntsuas yus tus kheej tias ua yam no yog ib yam uas kuv ntseeg tias lwm hnub kuv kawm tiav los mas kuv yuav tsum ua kom tau mus xwb xwb, kuv nkag hauj lwm los kuv yeej ua tau, ho kuv los ua dua ib tug ees los kuv yeej ua tau, es nws yuav tsum tawg paj txi txiv rau kuv lub neej tom ntej xwb no ces koj mam li mus kawm xaiv ntawd. Ho tej xaiv lawv lam ua vij voog rau koj cia li lam nrog lawv ua vij voog mus xwb ces koj kawm tas los los yeej ko hlau ib yam xwb. Ok, yog li ntawd qhov lus qhia hnub no ces los xaus li no na. Qhov tshwj xeeb uas lo lus teb ntawd ces rov qab nug koj tus kheej dua hais tias koj nyiam ua hauj lwm dab tsi tiag thaum mus kawm, tsis yog mus xaiv xaiv uas koj kawm, xaiv txoj hauj lwm uas koj yuav ua tom qab koj kawm tas ntawd no na. Ok, seb koj yog tus neeg uas nyiam ua hauj lwm li cas xwb thiab. Ok, yog ib tsoom phooj ywg leej twg uas muaj qhov qhua kiv hiam uas txawv kuv qhov no na yom, thiab nej leej twg tshuav lo lus twg uas yuav nug los kuj comment rau qab lossis yog message rau kuv, sau ntawv rau kuv tau. Kuv tus Facebook yog sau T los ces sau tias Tsua ntawv Hmoob ces Nyab Vaj Xyooj, Xyooj yog xav kiv tom qab. Sau ntawv rau kuv tus Face. Vam thiab cia siab tias qhov clip video koj los mloog hnub no tej zaum nws yuav pab tsis tau koj 100%, tiam sis nws yuav pab koj daws koj txoj kev nyuaj siab 20%, es koj yuav coj mus xav tom ntej mus tej zaum qhov no yuav pab tau koj me me thiab. Yog li ntawd tej zaum kuv vam thiab cia siab tias qhov video no yuav pab tau koj txoj kev nyuaj siab hais tias tom qab kawm tas mos xya yuav mus kawm dab tsi, tej zaum nws yuav daws tau me me rau koj lawm. Es maj mam coj mus xwm xam ntxiv, yog hais tias muaj dab tsi nug tsis nkag siab rov qab sau ntawv tuaj nug kuv. Zoo siab txais tos koj txhua lub sij hawm. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg uas twb paub ntau tshaj kuv lawm los zam lub txim pub rau kuv thiab. Tej zaum kuv hais muaj qee lo kuj yuam kev mus lawm thiab. Tiam sis peb ua neeg nyob ces yeej yuam kev, tej zaum yeej yuam kev, lawv yeej yuam kev, tab sis peb yeej, yog hais peb thuam tsis tau tus twg, peb hais tsis tau tias lawv phem yus zoo, yog hais tsis tau tias yus zoo tag nrho lawv phem li thiab. Koj yeej muaj qhov phim, kuv yeej muaj qhov phim yam nkaus ces peb sib qhia mus peb thiaj li mus txog peb txoj kev npau suav, peb txhua leej txhua tus thiaj li mus ntsib peb txoj kev vam meej. Noj qab nyob zoo rau nej sawv daws, ntawm no kuv yog Thi Tsua, sib ntsib dua.